Tipra motha, Tipra motha, Tipra motha. Motha, mai ke motha ni mung mama. Bahai tangbai dolok khakhayo kaham tangbai na lamsago tini ni te kaisa kotal video dolok nok iwan jingma buruino to joto borok kaham kena sini huni ang wan sogu bot always je kubikok ubunun sau hai diba bo jesuk je mani sahana tui sadi hindi je kun borok no tui sadi hindi bo actually kubikok no sau hai chi norok ukok saimanya diba je kubikok sana thaka hinke bondo bezal umahai no onguta dolok bini logi obu obon chai sikang narok saimanu bo khorokja kaisa jel gnang ma thangjak tango hike bo mani chana tuine apro je treno sidi tuman obun tuine bo kok tikhlaima bagoi bo jelo ma hapkata tabu bo sawin tong mai kok sawin tong je kubi kok huyata bo ekdum khulogoi khule am no sawta hike dolok bo kaisa facebook o post rikhata umai ke je tabu bo kaisa bun thanio notice sok baikha je umai nong iman dolok je kunu high court ni notice ta je kunu ong imano tebode umai ke jel logma thangan pano ong imano ta nek tongkha dolok gobang kuk borok taw umai ke wan so je mota phai ke tam ong nai mota phai nei tam man khaba motha phai tam man nai ba motha phai tam man khaba ubun tuin dolok khorche tipra jo kaisa kahama kino je explain khaikata actually chung joto borok kaham ke saimano motha phai ka hinke sini ha sin thaniun tongnai motha phai ya oino party phai ke to tai nok simon edici bu sbai jang nai edici sbai jang na thangui tongta je bjp rang target umahai ni edici sbaioi edici o wansar no bundanani bo umahai chakata dolok je edici o wansar hamnai apro chung wansar ni makhang mangnungnai je chungtak tongmon umhai ke tongoi magala je ha manai chung ha ni sai kotor mani te tam tong asu cost ke buagra chin bagoi samung khayu chini bagoi si bono wansarok nice lewi tong kena nangui tong hai ni sauta dologo Tipra motha, Tipra motha, Tipra motha. Motha, mai ke motha ni mung mama. Motha phai nei Tamo Mankha. Tamo Mankha kha. Motha phai nei nok ani wati nabar phai nei nok hamya khai klang kha motha ni leader ang khobori kha phai nei kere mung sa motha ni thani o ang subidar maya omahai ke kok salayo omahai ke sil chalayo hingkan ke motha phai ke hingke Tamo man nai norok no saiman motha phai ke hingke ke sini hano sungnar ke mannai sini tongthai hano sung mannai obo to norok siu hingke jodi se motha phai le ono phai ke hingke जों दाबुकसे जों साथाव जागै दङ बैबाय हामिया एसे सुजागै दङ देबर मारक बुकुं बारारक बंनि बरक रक बायना जों जतिना मथा गरि गमाय थांगाखै सोंता मुखलाय जों न बुत फाया जानि से नादि बुलायै लामा कासुलायै सिलारक कक जागै बुजागै दङ यागं याक एसिरक सुबायलायै कक या कक साजागै दङ कक या कक हामिया सलाम जागै दङ जों borok munchiba haina kaham borok hingke teskapano bo hamya yesu surnai tangke bono hamya khlaina bagi gasini motha sini raja dubagra bo chin ba kaham khlai tong ma jaga o sumbono bo subruke bengi tong hamya khlaina bagi abonar bosio nga motha pai kun sapana ani jorati khe a moji mantu moji maya sini hano man khanke asuna kotor bele sini hanin bara kotor sabo tai tam mana muchungba sing tong thai hasinango sini jaga sini tong thai sini hamman de sing bo jaga tongine abono wangchu ta kisa angka abono wangchu do ang muji me motha pai thangi bo ang kun phano mantu mai to abono ang cintak siklaya tam manna ba nung tangi yakung ya kaham tongo nung tangi chaiwi kaham ke tong mangka abo sini khushi bele nini tabo nung nok tangna ni musungo nini jaga skrin nung bo jaga nok tangnai omahanya sem sini ha green ke sungbo jaga kaham ke tongna ba sini hana sungman ke to dichi borok pai thanga ke sini ya dichi area o sini borok dichi tong ke sakno chaijaman borok mangsi tongana bisa ke phan motok jagi tong borok dichi area tong manyani sini khumlung par ro sini khumlung ni bazar rok bebang borok mangse mukhang ni thangna jodi si sini amo sini but no sung pairi koplai khana rang mayangke
Chini edisi iku paro amrok borok mak jemu khang no ambo da norok manya musung chini borok asu khuchi kai makhang kachung khai lai ya ajaga tilina tonglai mani chini borok ni jaga chini borok ni ha chini borok ni office ni sung busuk dar ti khachung khaja kai sung tonglai mani jaga borok hapai de khai khoroksa ka bari thang kai busaka sung sei hai kai ma tongno no khada si hani baganya an bujimang ke ang de kun phana nangya ang ti maya bang saya ang nabu nangya ani nang manin ke sini har sung sakang nawi pai gerana tarpore sung je khalani tang sung je ska puno aji chai mano hedana tokon sini har sung sakang nang nang nai hai mana mangga no kai musung ba wa siban mana musung ba o mana no musung ma jaka no kele ki thiju BJP rokai hatal tonggo tenai rang gabang rang sa gabang na phaji yang lama ka hamno sakao ka lama ka hamno bisingo ka lama bisingo ka tamo da jagi tong saide man na thang tani ke jese pano phati nai bum phane phati nai silai pano kok jang nai tolao sor ama haira pano busublung pano riton nai bisingo saka ka poriska ka ton nai nanyan thang tani ke sin borok thikete ko klugi hani bagunya asli norok mana tamu sung di lup tang di sung mana musung manin ke sini hana sung nana musung nani chesta kladi am kun chesta kladi ne kok buya mana wan suk di ta sini hana sung narangan norok wan suk di ma kok tani kok dike sini hani baratai kotor mani manthai kire sini hana sini bagi manthai kotor obon mangka sing khuji ka tong malayu hani bagunya joto lukurong no angkoyo ani wansuk mani ani je simani rajnitin te kun mungsa siapa no amala ang siu sini hano sing narang nanu musung mani amala sing siu sini hakre ke sing mungsa kre amala siu te onyo digi si siapa no rajnitin kaini ang siapa no sini hani bagala ang siu sini hano sing jiska pun narang nang nai keplai khanya nang nai sini motha tipra motha no sing andra sono buti baji andra sunya tangan da andra sono sianu dia leka pora keri phono ya andra sono to sing sinai dok nai bele andra sono tibi nai budu nai sini maharaja no keplai khaji sini hano sing man thaina sungarane chesta khlagi totono na asun hambai an kok se tangkai noro comment khaji tainaka Hiki dolok nok bini wan bahai nang jak tolo comment khai chadi next on ka kholche tiprasa je an yachi choke choipan thangtu haipan ang je BJP o jibuno budi ang kathang tongsak BJP o bud tasriyata ang kathang tongsak ang ani tiprasa no jibuno phalya ang tiprasa no sabut khai ang full sabut khai tiprasa no ang tai sabut khai buagra no sabut khai angle serai so khaisi ane oya si soi drik saklai thangbono angle BJP budi kla khaisi kathang tongsa jora tei tiprasano phalani lamano tiprasano sokomorno lamano ang thanglak Jekapan an bud buagran thanin tai kunu wana jangnai kurui hinai khorksa borok sauta dolok je upcoming election phaini bskango ubunu tuini bo sakata je bo kathang tongsak bo umai ka sauta dolok bo kathang tongsak bo jibuno BJP no budia man tipra mothan budonai umai kokta BJP ang tani budonai je jago roman skip rijagya je jago edition sabanya nai bonang tani budi nai taisa bo sabo kaham ya chungjo to borok kaham kina saimanu dolok nok joto borok kaham kina saimanu je buskango edition election sabo chin bagoi sabo suno bujiman chin situation sabo saiman sabun chung budi oina chini wheelchair sanamiman nok joto borok saimanu nok joto ready tongpai na le 12 April ni bagoi next nokha dolok bubakra emotional ongoi kap khata Facebook o live phaimani dolok bono oman chai chikang kabangko boron chajak jotinu nini party chungbai alliance ongya hike din party bai thangnai klai thangnai obunu toini bobu umai ke je bakha bai khata umai ongwin to khan party bai ni dongkha klai ni dongkha hini sauta bo dai sau bubakra umai ke je election pai khai ke je chini auditor manai umai ko gya auditor je manu aboka constitution a jaga si chuija go hini sau dai sau bo umai ke politics to umai je kunu jago position manya ke a team a party ne yakari onyo jaga tan mathang hini sau bosa u jaga especially mention khai kya ananta debor matai choda korkoloina mention khai kata no kamgen chaima na je ananta bai choda kor BJP o habman no kamgen chaima na jaga thang ticket nawi paikha dai sau buagra umai ke ang party khaiya je jaga party o ani chimila pongnai te ani party chimila pune umai politics nang khaiya hini sauta प्रशा का अधिकार का बात है वो अधिकार जो आपको इलेक्शन जीतने से नहीं मिलेगा वो अधिकार जो संविधान में कॉन्स्टिट्यूशन में लिखकर हमें मिलेगा
जैसे TTAADC मिला हमको, जैसे जब विजय रांखोल ने TNV अकॉर्ड किया तब हमारा 17 से 20 सीट मिला। वो इलेक्शन जीतने से नहीं होगा, वो हमको अपने जगह में रह के, अपने जगह में अपना पोजीशन को कॉम्प्रोमाइज नहीं करके बात करना था। तो लोगों ने कहा अगर आप अलायंस नहीं करोगे आपका पार्टी टूटेगा, और पार्टी थोड़ा टूटा भी है। मुझे दुख भी लगा है कि बहुत लोग जिनको मैं पर्सनली आज भी मैं नफरत नहीं करता हूं, मैं प्यार करता हूं। मैं अनंत बाबू को नफरत कैसे करूं, मैं सौदागर को नफरत कैसे करूं? वो मेरे साथ रहे हैं मेरे खराब दिन में। लेकिन राजनीति ऐसा है कि अगर मौका नहीं मिलता तो किसी को कहीं जाना पड़ता है। लेकिन मेरे दिल में आज भी उनके लिए प्यारी है, श्रद्धा है। दुख लगता है, लेकिन ऐसे और बहुत लोग हैं जिनको शायद जाना पड़ा। लेकिन मैं फेसबुक लाइव में आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूं। मुझे पॉलिटिक्स नहीं करना है जहां में सिर्फ कमाई मेरा हो या मेरे पार्टी का हो। मैं इसके लिए यहां में आया क्योंकि ईश्वर ने सब चीज दिया, लेकिन अगर अच्छा नाम देना है तो गरीब लोगों को उनका अधिकार, उनके बच्चे को उनका अधिकार देना पड़ेगा। तो